Mata upu e lua se fuluono. O upu e fai atu pe avatu le whaapolopolo fua. A e o atu fo i le nu ua fo ina mai e Jehova lo watua ia te o e fai mou tofi. A e fai mou lava. Ma e nofo ai. Ona e au mai ai lea o whaapolopolo fua o malava o le lau ele ele. E te au mai ai lo nu ua fo ina mai e Jehova lo watua ia te oi. Ma e tu ina ai se ato. Ma e anu atu i le me filifili e Jehova lo watua e tu ai lo na sumafa. Ona e alu atu lea i le faitaulanga i ai i o na po. Ma e fai atu i a te ina. O te whailo atu i le aso nei. Ia Jehova lo watua. Wa o mai i le nuku sa tautoa i Jehova i o tātou tamana te fua ina i a te i tātou. Ona talia lea e le faitaulanga le ato na i lo lima. Ma tu atu ai luma o le fata faitaulanga i Jehova lo watua. Ona e tau tala atu lea, ma whape atu lu mo Jehova lo watua. O lo utama o le subia ia, a whai a oti. Ona arui foi lea o ia i ai kupito. Na umau ai foi o ia mani nai to i titi. Ua ave ai foi manu tele, e malo losi ma le to tele. Ona anga lea ngaina leo i tatou e tangata ai kupito. Ma lato whati ngā mai ante i tatou. Ma latou tu mai ante i tātou o ngā luenga mamafa. O na tātou alalanga atu lea ia Jehova lea tua o tātou tamā. Na whaafofonga mai foi o Jehova i o tātou leo. Ma ua sila mai o tātou ti ngā. Ma tātou ngā luenga mamafa. Ma le saua ino i tātou. O na au maia leo i tātou Jehova nei ai kupito i le au malosi. Ma le au whaaloloa. A toa ma mea matautia tele. Ma whailonga, ma wawenga. Ua whao mai fo e ia i ante i tātou i le nei mea. Ma ua fōa i mai ante i tātou le nei nu. O le nu o tawhea i le sua susu ma le meli. O le nei fo i. Jehova e, whaauta mai. Ua au mai le whaapolopolo fua le lau ele ua e fo ina mai a te au. O na e tu ina atu ai le ilu mo Jehova lo watua. E te ifo atu fo ilu mo Jehova lo watua. Ia e oli fo i mea le lei umalava ua fo ina mai e Jehova lo watua ia te oe malo aina. O oe malo sa le vi. Ma le tangata ese o ia te oe. Pe a uma o na avantu e oe o mea uma e se fulua i au mea ua mai ilo na tolu o tausanga. O le tausanga lea e vatua i mea e se fulua i. Ma ua e avatua i lo sa le vi. Ma le tangata ese. Ma le ua o mantua, ma le fafine ua oti lana tani. Lantou te a ai ma lantou ma o ona ai i au ai. Ona e fai atu le ilu mo Jehova lo watua. Ua au mai mea pa ia na ilo ufale. Ua au avatua fo i lo sa le vi. Ma le tangata ese. Ma le ua o mantua. Ma le fafine ua oti lana tani. E tusa ma upolo inga umalava wa e polo ai mai ai i a te au. Ua ule tu umava e nga iau polo inga. Wa le ngalo fo i a te au. O te le ai i lo whanua noa. O te le ave sina ia mea i se mea e leanga o te le avatu. Sina ia mea mo e woti. Ua o whalongo i le sikfofongo Jehova lo matua. Ua o whaia. E tu sama mea umalava wa e polo ai mai ai i a te au. Ia e sila mai lo wafio anga pa ia. Mai le lang. Ma e whamanuia mai lo nu o Israel. Ma le lau ele wa e fua ina mai a te i mātou. E whaapeona e tautoa ai o mātou tama. O le nu o tawhea i le sua susu ma le meli. O le aso nei. Ua polo ai mai e Jehova lo watua ia te oe ia e whaia nei tū la fono ma whaamasinonga. Ia e tausi fo i ai. Ma e whaia ma lo loto atoa ma lo wanganga atoa. Ua e matua whai mai i le aso nei o Jehova lo watua ia. E te savali fo i o nāla. Ma e tausi ana tū la fono. Mana polo ai. Mana whaamasinonga.
ma e whaalongo I lona si ufofonga. O matua whetalai mai fo I ova I le aso nei e whai o e mununu. O le oloa tāua. E peiona ia whetalai mai I a te oe. Ia e tausi fo I ana poloa inga o malapa. Ina ia whaasilisili ina fo I o oe ia. I no o malava na ia whaia. I le vi inga. Ma le tāua. Ma le matangofi. Ina ia avea fo I oe manu upa ia ia I o valo watua. E peiona ia whetalai mai ai.